Kuannersuit eqqaanni aatsitassanik uranitalinnik piiaasoqarnissaa Qassiarsummi Savaatillip aarlerissutigaa. Una immaqa inuussutissarsiuterput qanoq sunnerneqassanersoq saassussineq paasitinneqanngilagut. Aamma nunanut allanut tusartakkat paasisartakkat pitsaavallaarunnaarluni. Nunatsinni savaatillit nalunaarsorsimasut katillugit 44-upput, taakkunannga 28 Narsap eqqaaniillutik. Pinngortitamut Illersuiniaqatigiiffiup Danmarkimiittup NOAP savaateqarnerup akornusarneqarnissaa aamma ernumagalugu aprilip aallaqqaataani Qanoruumut oqaatigaa. Uanga nammineq Narsarmiuugama. Taava Kujataa taanna spisekammeriuugami taamatut paja, imaattoq, naatitassanik landbrugiukkut savaatillit. Suna taanna tamaaviisa uranisiorlerpat taava taanna tamaaviisa soqumissavara. Savaatillip ernumagisaasa ilagaat aatsitassanik uranitalinnik piiaasoqarnissaa piaarpallaamik anguniarneqartoq. Aarlerinarami una tuaviippaluppallaaq ingerlanneqassappat pilersaarutit. Qulakkigassat qulakkeerneqartinnagit suli ingerlasimassagit kingunissaat taanna nalorninartukuluunnguatsiarpoq. Taamaattoq aatsitassanut naalakkersuisoq sapaatip akunninngortumi Qanoruumit akissuteqaqqusaraluarparput taannali. Kuannersuit eqqaanni savaateqarnerup akornusarneqarsinnaaneranik ernumasoqaraluartoq taamaattoq naalakkersuisoqarfiit pingasut ilaatigut aatsitassanut naalakkersuisoq Andreas Uldum tamatumunnga peqqummut sapaatip akunninngortumi akissuteqartinniarsimagaluarpagut. Maannamulli suli akissuteqartitsinissaq iluatsissimanngilarput, ilaatigut naalakkersuisut pineqartut akissummik ataatsimoortumik suliaqarnertik peqqutigalugu oqaaseqarumasimanngimmata. Qularnanngilarli akissuteqartitsinissaq ulluni tulliuttuni suli anguniarumaaripput.